Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Lapha ke baphulaphulisiza ke nesixwayiso nokutyityimbisela kumqeqeshi weqela leKaizer Chiefs ke ewonishwa pha kuRobson Motshitshwa. Nizamkhumbula uRobson Zimutho Motshitshwa ngomnye ke we-left back ezadlala kakuhle kakhulu pha kwiqela leKaizer Chiefs. Namkhumbula into yokubana ke wayedlalela laa timu yayibizwa ukubana ke yiQwaqwa Stars, le abantu banamhlanje bayazi ngoba yiFree State Stars, kanti ekuqaleni ke ngoku yayisadlalo laboBhunene Ngadwana yayiQwaqwa Stars, sakhishelwa pha nguJohn Nhlale. YayiQwaqwa Stars, kugijima pha uRobson Motshitshwa, oBhunene Ngadwane, oJohn Nhlale. iKaizer Chiefs ke yamthatha lapho kulo QwaQwa Stars ke uRobson Motshitshwa. Uthi ke uRobson Motshitshwa ulumkisa icoach yeKaizer Chiefs entsha into yokubana izilumke ke akusabhildwa ngokupha kulaa team, ingayi ngengqondo zokubana iyobhilda ngokupha kulaa team, liphelile lo xesha. Into ebalulekileyo ngento yokubana kuzi-results, kuzi-trophies, zingene ngaphakathi, itimu iphakamisa ikhaphu. Yiyona nto ifunekayo ngokuba uzowuza nomqondo othi naye usayobhilda pha, makavulanga ayithathi laa jobho ngoba izamnikeza ingxaki. Uthi ke umfana omdala masimthembe ke lo mqeqeshi into yokubana ke mhlawumbi ukufika kwakhe uzawuza notshintsho, mhlawumbi utshintsho leKaizer Chiefs lisezandleni ke zikaDa Cruz. Kodwa uthi uRobson Motshitshwa ixesha lokubana ngoku kuyabhildwa, kuyakhiwa kwiKaizer Chiefs liphelile. Ucela uyibeka icace loo nto leyo. Uba lo mqeqeshi uze nezo ngqondo zokubana naye uzoza nestori esithi uzokwakha, uzohlanganisa, uzodibanisa, uthi ngcono ayiyeke ke loo jobho, ngoba ngoku icoach efuneka kwiKaizer Chiefs yicoach ezavela ifika iwine, yicoach ezozisa ikhaphu ngaphakathi, yicoach ezozisa ikhaphu abalandeli bavuye, yicoach ezoza nee-results. Uthi kuba le coach ke naye iseza nestori sokubana izokwakha, izobhilda, uthi ngcono iyeke. Kodwa uthi ke sisilumkiso eso kasilumkisa uDa Cruz lokubana angezi nezo ngqondo zokubana naye uzokwakha apha, liphelile lo xesha. Into efunekayo ngumqeqeshi osazi isitori sakhe. Uthi ke ngolwazi lakhe yena nguRobson Motshitshwa, iKaizer Chiefs impumelelo zayo ixesha elinintsi zifumaneka koocoach baseYurophu. Uthi ke ngaloo magama unalo nithemba nyani elincinci phaa kuDa Cruz, ngoba oocoacha ke balamazwe aseYurophu noko bayawuchana umcimbi phaa kwiKaizer Chiefs, ngoba uthi xa ebala ejonge ezimbalini iKaizer Chiefs uncedo olunintsi lifumana koocoach baseYurophu, iikhaphu ezininzi zithathwa boocoach baseYurophu. Uthi ke loo nto ikuxela into yokubana ke mhlawumbi uncedo leKaizer Chiefs ke lisezandleni ke zikaDa Cruz. Utsho kanjalo ke pha uRobson Motshitshwa elumkisa kumqeqeshi omtsha pha weqela leKaizer Chiefs, umnumzana uDa Cruz. Ningangena ke nani ke baphulaphulisa into yokubana ke niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.